Nyob zoo na, peb yuav tau Ntawm nej no nej cog tauj pawg lug ntawm kev xwb. Nej tauj no nej cog coj dab tsi os? Nej muaj nyuj puas ntau? Cov nej yug nyuj coj muag los yug coj ua noj ua haus xwb os? Li ntawd, ntawm nej no ces tej ntawm no puav leej yog nej av los? Cog tej ntawm kev tsheb no xwb. Zaub nyuj zoo kawg na, cog li ntawm kev tsheb los twb puab puab tsis tag nyuj na, nyuj los coob li coob na. Yog leej twg xav yuav nyuj no ces hu tau rau tus muam no na. Tus niam hluas xwb. Nej cov zaub nyuj no nej cog li cas xwb os? Nej puas tas tso tshuaj li os? Nej tsis tso tshuaj los nej cia li ntawd cog xwb los? Twb rov qab hlav hlav tuaj nej tsis hlais pub nyuj los? Ntau kawg twb hlais tsis txog puas yog? Ntawm no tej ntawm kev tsheb tseem yog cov me xwb puas yog? Cov daim teb loj, daim teb zaub nyuj loj loj tsis yog ntawm no puas yog? Li ntawd thiab. Zaub nyuj zoo kawg na, ntsuab xiab no xwb yog leej twg. Yog nej pub tsis tas no nej puas kam coj muag rau lawv cov tsis muaj zaub nyuj? Ntawm no nej muag zaub nyuj li cas xwb os? Ntawm no ces kev tsheb xwb, cog zaub nyuj ces mos nyoos xwb. Nej teb chaws no cog zaub nyuj muag xwb, cog zaub nyuj thiab ua luam nyuj tej ntawd xwb los? Hnub no ces kuj tshav tshav ntuj thiab yom. Hnub no ces kuj tshav ntuj zoo kawg na. Tej no ces yog kev mus ua noj ua haus na. Cog zaub nyuj ces chav li ntawm ntug kev xwb. No txoj kev no. Koj coj peb mus saib tej ntawm kev ko puas tau. Tej tsob zaub nyuj loj kawg na. Cov txiv lws tej ntawm ko yog nej le los tsis yog thiab? Yog thiab los? Nyob ntawm ko. Zaub nyuj zoo kawg, cog tej ntawm ntug kev xwb os, tsis ntshai lawv nyuj noj los? Vim tias lawv kuj muaj ntau thiab na, ntawm no ces leej twg yim twg yim twg los zaub nyuj ntau li ntau twb tsis muaj nyuj noj txog na. Yog leej twg xav yuav zaub nyuj no ces hais tau tuaj. Zaub nyuj ces zoo li zoo xwb, mos nyoos li no xwb. Tej tiaj zaub nyuj no twb tsis muaj leej twg noj txog. Nej tsev nyob ze ze ntawm no xwb kaj? Pem ntawd xwb, pem hov xwb. Ntawm nej ces kuj ua tej no nyob ze ze kev tsheb xwb puas yog? Ko ces thaum twg hais tias yuav hlais zaub nyuj pub nyuj ces dhia kiag tej ntawm kev xwb twb hlais tau puas yog? Kev tsheb los kuj nyob ze ze, cov ua teb los los twb yeej caij tsheb ua teb los coob li coob. Coj nej saib li no xwb.